Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma amin. Alhamdulillah. Syukrunillah kita masih dapat bersama-sama bagi meneruskan kuliah tadabbur surah Al-Mulk, surah 67 berdasarkan kepada buku Kerajaan Allah. Tuan-tuan dan puan-puan, hari ini insya-Allah kita akan memasuki ayat baru, iaitu ayat 16 daripada surah Al-Mulk. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور. Patutkah kamu merasa aman, iaitu tidak takut kepada Tuhan yang pusat pemerintahannya di langit, menunggang balikkan bumi menimbus kamu, lalu bergegarlah bumi itu dengan serta-merta melenyapkan kamu di bawahnya. Jadi Allah mengingatkan manusia supaya sentiasa insaf akan kekuasaannya. Dia mampu melakukan apa saja. Dia mengingatkan manusia keadaan yang bakal terjadi ketika kiamat nanti. Itulah apa yang akan terjadi nanti. Bagaimana Allah akan menghancur leburkan langit dan bumi ini dan segala isinya. Itu jelas disebut di dalam ayat-ayat berkaitan dengan kiamat. Jadi Allah melalui ayat 16 surah Al-Mulk ini, Allah nak menceritakan bahawa salah satu kekuasaan Allah ialah akhirnya Allah akan menghancurkan semua yang ada, yang wujud ini, langit baik, bumi baik, semuanya akan hancur. Itulah bila terjadinya peristiwa kiamat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Yauma yakunun nasu kal farashil mabthus wa takunul jibalu kal 'ahnil manfush. Hari itu, hari kiamat itu ialah hari di mana manusia menjadi seperti kelkatu yang terbang berkeliaran dan gunung ganang menjadi seperti bulu-bulu yang berterbangan. Surah 101 ayat 4 hingga 5. Jadi itu antara gambaran ketika kiamat terjadi. Kita ni manusia akan berterbangan, berkeliaran sebagaimana kelkatu yang tidak tahu arah tuju. Jadi dalam ayat-ayat lain banyak lagi diceritakan bagaimana keadaan manusia menjadi huru-hara. Masing-masing tanya apa yang dah terjadi, apa bagai hal. Sehingga akan disebut bahawa seorang ibu sanggup melepaskan anak kecil yang tengah disusui. Bayangkan bagaimana keadaan. Permana dahsyatnya kiamat itu menyebabkan orang tak pernah fikir benda lain lagi. Tak dapat digambarkan. Iaitulah antara lain Al-Quran banyak menyebut suasana atau keadaan bila terjadinya kiamat nanti. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa idza baraqal basar wa khasafal qamar wa jumi'a asy-syamsu wal qamar. Maka jawabnya hari kiamat akan datang apabila pemandangan menjadi terpendar-pendar kerana gerun takut. Dan bulan hilang cahayanya dan matahari serta bulan dihimpunkan bersama. Surah 75. Inilah surah kiamat. Daripada ayat 7 hingga 9. Itulah keadaan gambaran bagaimana kiamat nanti menjadikan manusia itu seolah-olah kita tak dapat nak pastikan pemandangan kita. Kerana keadaan huru-hara yang teramat dahsyat. Kiamat terjadi ketika semua sistem alam terhenti.
perjalanan sistem falak sudah tidak berfungsi sebagaimana biasa, maka berlakulah pertembungan antara planet yang berakhir dengan kehancuran. Dan sebab itulah dikatakan wajumi'asy syamsu wal qamar. Matahari dan bulan tu telah dihimpunkan bersama. Maksudnya selama ini bulan dalam posisi yang lain, matahari dalam posisi yang lain. Tetapi bila terjadi kiamat tu makna dah bertembung saling dipanggil bila makna dikumpulkan itu maksudnya berlakulah kehancuran kepada sistem yang selama ini berjalan dengan baik dan teratur. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha. Apabila bumi digegarkan dengan gegaran yang sedahsyat-dahsyat gegaran, serta bumi ini mengeluarkan segala isinya. Itu disebut di dalam surah Al-Zalzilah 99 ayat 1 hingga 2. Kemudian dalam ayat lain kita melihat Allah menggambarkan kejadian kiamat itu dengan sebegitu dahsyat. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Was-sakhfil marfu' wal bahril masjur. Inna 'adzaba rabbika lawaqi' ma lahu min dafi' yawma tamuru as-samaa'u mawra wa tasirul jibalu sayra fawailun yawma idzin lil mukazzibin. Dan demi bumbung yang tinggi dan demi laut yang penuh tepu dengan kepanasan, sungguhnya azab Rabbmu tetap berlaku. Tidak ada sesiapa pun yang dapat menolaknya. Pada hari langit dan segala isinya bergegar dengan sekuat-kuatnya. Dan gunung ganang bergerak dari tempatnya dengan cara yang luar biasa. Apabila berlaku yang demikian, maka kecelakaan dan kebinasaanlah pada hari itu bagi orang-orang yang mendustakan kebenaran Allah. Surah 52 ayat 5 hingga 11. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Am amintum man fis samaa'i an yursila 'alaikum hasiba fasata'lamuna kayfa nadhir wa laqad kadzdzaba alladziina min qablihim fakaifa kana nakir. Atau patutkah kamu merasa aman, tidak takut kepada Allah yang pusat pemerintahannya adalah di langit? Dialah yang menghantarkan kepada kamu angin ribut yang menghujani kamu dengan batu, maka dengan itu kamu akan mengetahui kelak bagaimana buruk kesannya amaranku. Dan demi sesungguhnya orang-orang kafir yang terdahulu daripada mereka telah mendustakan rasul-rasulnya, lalu mereka dibinasakan. Dengan yang demikian, perhatikanlah bagaimana buruknya kesan kemurkaan. Inilah ayat sambungan kepada ayat 16. Iaitulah ayat 17, 18 daripada surah Al-Mulk yang sedang kita tadabbur ini. Maknanya setelah Allah menceritakan bagaimana akan terjadi keadaan di bumi nanti, Allah menyebut bahawa akan berlaku berbagai letupan-letusan yang melibatkan proses hancurnya langit dan bumi dan seluruh sistem alam ini. Di saat itulah. Jadi Allah bertanya, dan demi sesungguhnya orang-orang kafir yang terdahulu daripada mereka telah mendustakan rasul-rasul, lalu mereka dibinasakan. Bagaimanakah buruknya kesan kemurkaanku. Jadi kita melihat bahawa hari kiamat nanti, saat itulah orang-orang kafir akan menghadapi siksaan.
seksaan terjadinya kiamat itu. Jadi ayat 17 ini seakan akan mengulangi ayat 16. Ya, kalau kita melihat di dalam ayat yang sedang kita tadabbur ini, seolah-olah Allah mengulang balik ya apa yang disebut pada ayat yang ke-16. Allah kata, am amintum man fis samai an yursila alaikum hasiba fasata'lamuna kaifa nadhir. Atau patutkah kamu merasa aman, tidak takut kepada Allah yang pusat pemerintahannya di langit itu? Dia akan menghantar kepada kamu angin ribut yang menghujani kamu dengan batu. Maka dengan itu, kamu akan mengetahui kelak bagaimana buruknya kesan amaranku. Itu ayat 17. وَلَقَدْ كَذَّبَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ فَكَيْفَ كَانَ نَكِيرٌ. Demi sesungguhnya orang-orang kafir yang terdahulu daripada mereka telah mendustakan rasul-rasulnya, lalu mereka dibinasakan. Dengan yang demikian, perhatikanlah bagaimana buruknya kesan kemurkaanku. Jadi ayat-ayat ini merupakan ayat-ayat nazir. Ya. Ayat-ayat peringatan. Sebab itu di akhir ayat ke-17 Allah menyebut tentang fasata'lamuna kaifa nadhir. Maknanya amaran Allah, peringatan Allah kepada, khususnya kepada orang-orang kafir. Sebab itu Allah menyebut sebelum ini, mana sejak dari awal lagi memang ramai manusia ini yang kufur kepada Allah. Mereka mendustakan kebenaran Allah. Mereka menentang rasul-rasul yang diutuskan oleh Allah. Mereka menolak kitab-kitab yang diturunkan kepada mereka. Itulah yang terjadi. Namun begitu, Allah telah pun menurunkan siksaan kepada beberapa kaum yang pernah sering kita ceritakan di dalam kuliah-kuliah yang lalu. Iaitu di antara kaum yang disebut sebagai kaum Ad, kaum Nabi Nuh, kaum Ad, kaum Samud, kaum Madian, kaum Lut. Semua kaum-kaum ini telah dibinasakan oleh Allah melalui azab yang pelbagai bentuk. Ada yang dilontar dengan batu-batu dari langit, batu-batu panas. Ada yang ditenggelamkan ke dalam bumi seperti yang berlaku kepada kaum Lut. Ada yang didatangkan halilintar, ya, gegak dipanggil gempa bumi dan sebagainya. Ya, ada yang dilanda ribut taufan banjir besar sehingga semua mati. Ya, ada yang dilanda dengan angin, ya, yang bertiup kencang berhari bermalam sehingga hancur semua. Begitulah antara bentuk-bentuk sesaan yang pernah dialami oleh kaum-kaum yang sering disebut oleh Al-Quran. Tujuannya Allah menceritakan kisah itu adalah untuk menginsafkan kita. Namun begitu, sehinggalah kita di akhir zaman ini, ya, berada di akhir zaman ini, manusia terus mendustai Allah. Majoriti manusia kufur kepada Allah. Maka Allah mengingatkan lagi, mereka pasti akan berdepan dengan saat seksaan ini. Itulah saat ketika datangnya kiamat nanti. Orang-orang kafir akan mengalami seksaan ini. Nah, inilah yang disebut di dalam ayat 7 dan ayat 8, ya, yang baru kita baca. Maaf saya, ayat 17 dan ayat 18. Jadi gambaran kiamat adalah gambaran peristiwa yang masih belum terjadi. Maka Allah ingatkan manusia, khususnya orang-orang kafir, tentang azab yang bakal mereka hadapi. Jadi kesan-kesan tinggalan sejarah bangsa-bangsa yang telah lenyap dulu sepatutnya menjadi pengajaran, menjadi ibrah. Tetapi sayangnya manusia itu tetap, ya, dengan sikap degil melampaui batas dan menderhaka kepada Allah Subhanahu wa taala. Al-Quran di berbagai tempat mengulangi kisah-kisah bagaimana kaum yang telah lenyap dari muka bumi itu. Jadi Allah mengulang-ulang kisah mereka supaya menjadi pengajaran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر فدعا ربه أني مغلوب فانتصر ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر وحملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر. Sebelum mereka iaitu kaum Nuh juga telah mendustakan rasulnya, iaitulah mereka mendustakan hamba kami Nabi Nuh, serta mereka menuduhnya dengan berkata, dia seorang gila dan dia telah diancam dan dihalang daripada menjalankan dakwah agama. Lalu dia berdoa merayu kepada Rabb-Nya dengan berkata, sesungguhnya aku ini dikalahkan oleh kaumku yang ingkar. Oleh itu, menangkanlah daku terhadap mereka. Maka kami bukakan pintu-pintu langit dengan menurunkan hujan yang mencurah-curah. Dan kami jadikan bumi memancarkan mata air di sana sini. Lalu bertemulah air dari langit dan bumi itu untuk melakukan satu perkara yang telah ditetapkan. Dan kami bawa naik Nabi Nuh beserta pengikutnya di atas bahtera yang dibina dari keping-keping papan dan paku, yang berlayar laju dengan pemeliharaan dan pengawasan kami. Kami melakukannya demikian dan menimpakan taufan itu sebagai balasan bagi orang-orang yang kufur, ingkar. Surah 54 ayat 9 hingga 14. Itulah beberapa ayat yang menceritakan bagaimana nasib yang dialami oleh kaum Nabi Nuh yang kufur, yang menentang Nabi Nuh. Akhirnya mereka lemas di dalam banjir besar. Itulah yang disebut di dalam ayat tadi. Itu antara kaum-kaum yang pernah diazab Allah. Jadi kaum Nabi Nuh, kisah ini disebut dengan jelas dalam Al-Quran dengan tujuan untuk mengingatkan kita, menjadi peringatan kepada kita dan menjadi ancaman kepada orang-orang kafir. Sekadar itu kuliah kita. InsyaAllah saya akan buat catatan nota ayat-ayat yang kita baca pada kuliah kita ini. Sekarang itu kuliah kita, insya-Allah kita akan bertemu lagi pada kuliah yang akan datang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.